kama del 3 de tilugan mi. Tubing kami nga agdake, lawan daga nga tawid mi. Ngem pagyanan mi ket siya mektarya, ijay ayala Makati. No umay ti panangal daw, isumeti oras ti pangal daw mi. Aglugan kami ti Polaris ATV nga agturong iti kusinami. Agururay dagiti bisita, asilto payentay palpalusen mi. Mabanog dan ti panagdalyasat sakbay makadanon iti kusina. Kasillas mi, bantayan dagiti talo nga soldado, nga imbaon ni Apo Presidente. Awan pa'y maibang komi, zero balance ti libreta mi. Ngem pirmado ni Apo Presidente, nga kukwami kanjay PNV. Pito kami nga agkakapsat, amin lalaki nga napiksa. Awan pa'y asawa mi, ngem siyam ti babay nga